Uchazwe njengenkokheli ebisilwela isidima soluntu uMxolisi Sokatsha kule nkonzo yesikhumbuzo abanye bahlaba ikhwelo kwabezomthetho ukuba bazitshutshise iinkokheli ezibandakanyekayo kwizenzo zigwenxa. All those corrupt leaders must be removed and they must be jailed because of the ANC can't be standing itself with corrupt leaders. Abanye bathi kufuneka inguqu emandla kwi-ANC. The renewal of the ANC must be underpinned by developing the cadreship of our movement, a cadreship that has got the qualities that I've alluded to that Sokatsha had. We remember him as one of the persons or people who have run very clean departments in the province. Sokatsha usweleke ingozi yemoto ngolwesihlanu kule veki iphelileyo. Amalungu Umbutho wakhe athi aza kuyikhumbula kakhulu imisebenzi yakhe. We have lost indeed a man of great character, somebody that has really spent his whole life to improve the lives of people of the Northern Cape. We are not here to mourn actually, but we are here to celebrate the life of a father, of an uncle, of a brother, but most importantly of a disciplined servant of the people. Sokatsha ushiya ngasemva abanona bakhe abane nonkosikazi uza kuncwatywa ngomgqibelo apho wakhulula khona eRichmond kweliphondo laseMntla Koloni.